ꯃꯤꯒ ꯃꯥꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄꯗ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯁꯨꯔꯒ ꯆꯥꯖꯔꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯦꯕ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯃꯥ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯔ ꯐꯪꯖꯔꯨꯕꯗꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯄꯣꯌꯦꯡꯅ ꯀꯣꯟꯅꯒꯗꯧꯕ ꯄꯣꯠꯇꯣ ꯕꯥꯕꯣꯛ ꯃꯃꯥꯏ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯂꯩꯇꯗꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯨꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯆꯠꯅꯩ ꯁꯣꯔꯥꯠ ꯆꯠꯅꯩꯕ ꯐꯝꯃꯦꯟ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯥꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯋꯥꯡ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯐꯝꯃꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯐꯝꯃꯦꯟ ꯀꯧꯋꯦꯕ ꯃꯁꯤꯗ ꯐꯝꯒꯗꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯊꯣꯛꯏꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯦꯅꯤꯌꯣꯔꯤꯇꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯕꯣꯔꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯂꯪꯖꯜꯂꯛꯑꯦ ꯀꯩꯅꯥꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯕꯣꯔ ꯀꯩꯅꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯑꯦꯟꯇꯔꯇꯦꯟꯃꯦꯟ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯈꯟꯗ ꯐꯥꯎꯔꯛꯑꯦ ꯈꯖꯥꯏ ꯁꯤꯛꯄ ꯌꯥꯎꯅꯔꯦ ꯄꯩꯁꯥ ꯂꯪꯈꯠꯄ ꯌꯥꯎꯅꯔꯦ ꯂꯩ ꯂꯪꯕ ꯌꯥꯎꯅꯔꯦ ꯖꯥꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯇꯧꯍꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯣ ꯑꯩ ꯑꯀꯤꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯁꯤ ꯁꯦꯝꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡ ꯄꯟꯊꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯕꯥꯕꯣꯛ ꯃꯃꯥꯏ ꯄꯩꯁꯥ ꯊꯥꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯅꯔꯤꯀꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯃꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯖꯦꯅꯦꯔꯦꯁꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯈꯔ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯈꯤꯇꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯈꯔ ꯁꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩ ꯈꯛꯇꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯄ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯇꯣꯄꯤꯛꯁꯦ ꯂꯧꯈꯠꯆꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡ ꯄꯟꯊꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯇꯣꯄꯤꯛꯁꯦ ꯂꯧꯈꯠꯆꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯁꯣꯔꯥꯠꯀꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯥꯟ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯅꯤꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯥꯕꯣꯛ ꯃꯃꯥꯏ ꯇꯥꯕꯅ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯕꯥꯕꯣꯛꯇ ꯄꯩꯁా ꯊꯥꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯔꯣꯝꯗ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯅꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯀꯤꯗꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯝꯖꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯈꯪ ꯍꯩꯗꯅ ꯁꯦꯝꯖꯕꯃꯛꯇꯤ ꯅꯠꯆꯗꯦ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯈꯔꯕꯨꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯇꯥꯟꯅꯖꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯈꯔꯒꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯨꯝ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯅꯍꯥꯔꯣꯜꯁꯤꯡ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯖꯦꯅꯦꯔꯦꯁꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯑꯣꯟꯕ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯈꯔ ꯇꯧꯍꯧꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯖꯦꯅꯦꯔꯦꯁꯟꯗ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯥꯔꯣꯏꯗꯕ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯑꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯊꯝꯖꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯠꯅꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯁꯣꯔꯥꯠ ꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯟꯅ ꯊꯧꯔꯝ ꯍꯥꯏꯔꯒꯁꯨ ꯈꯪꯅꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯕꯥꯕꯣꯛ ꯄꯩꯁꯥ ꯊꯥꯕꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯑꯃ ꯀꯟꯅ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯕꯤꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡ ꯄꯟꯊꯥꯅꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯨꯡꯕ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯥꯟꯖꯤꯁꯤꯡꯒꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯄꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯗꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄꯤꯕꯗꯒꯤ ꯐꯥꯡꯖꯟꯅꯕ ꯑꯍꯨꯝ ꯃꯔꯤ ꯐꯥꯡꯖꯟꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯎꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ 4-5 ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯌꯥꯎꯅꯩꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯣꯌꯦꯡ ꯑꯃ ꯀꯩ ꯑꯃ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯊꯣꯛꯏꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯄꯣꯌꯦꯡ ꯑꯃ ꯀꯩ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯌꯥꯅꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯠꯅꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯀꯤꯕꯗꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯤꯅ ꯀꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯕꯔꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯕꯥꯕꯣꯛ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯊꯥꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯑꯃ ꯆꯠꯅꯔꯛꯑꯦꯕ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯅꯤ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯟꯅꯅꯕ ꯆꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄꯗ ꯃꯤꯒ ꯃꯥꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄꯗ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯁꯨꯔꯒ ꯆꯥꯖꯔꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯀꯌా ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯦꯕ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯕꯥꯇꯣꯟ ꯌꯧꯔꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯠꯂꯨꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯥꯇꯣꯟ ꯇꯧꯅꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯤ ꯀꯧꯅꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯤ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯏ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯏ ꯄꯣꯌꯦꯡꯅ ꯌꯥꯔꯛꯇꯦ ꯕꯥꯕꯣꯛ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯄꯩꯁా ꯊꯥꯗꯕ ꯌꯥꯔꯛꯇꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯃ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯁꯨꯖꯔꯤꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯊꯣꯛꯆꯗꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ 2-3 ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯑꯃꯇꯪꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯕꯥꯕꯣꯛ ꯃꯃꯥꯏ ꯄꯩꯁꯥ ꯊꯥꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯥꯁꯦ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯀꯌా ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯦꯕ ꯑꯍꯦꯟꯕ ngasi nomu gima pesa kra phangjarubudo horen puyeng konagado poto babu mai thabe ge pesa lekta pesa pubu ke ama yawga lohong ba chanai sora chanai masigi chanabi ja masi semdok shabni tasing makidi hojik chanari ba masigi matungina ayana suma khang hijum tanajabda mokhoin haibata kamai hai ga matamda thoromodu mapung phana ba lohong bo ebi sora obi ko mapung phana ba mamang da phamba babok singja masi tangai fadana tangai fadaba hai batare mokoi yaw dia da khar yaw haidi mapung phana bi damta fajana bi damta mokoi da hana babok ki baton tawe thogdok phoi imungi mi amana baton tawga halamana baton tawga haiba chanaiba haibadi thogdo ase masi thoram ase mamang phambiyu ngan lakpiyu haidana loibu phau phambiyu haidana adumaina baton tawnai madugi chanabi ama dum laiba maramna haiba matamda hairiba thogdo ase tholopha matamda
mayam babong mamai de pesa thabse masi chanabi oin hoji chanaraga leire masi gi chanabi sina kanagum kaya amadadi awaba saiching kaya am piri aduga kanagumba kharadana khoigi pesa pairabani habagi matagum khoigi social worker adigi MLA minister leire singai tare adigi election maya goi da roibini pesa je ekta thada duni ekta mana kayani aduga loina na mo imung munung da bari mata habtare habadi sora amathe imung dugi sora am thokum matamda masimuna ahum mari leire nupi thibi khara yaunare mokhoigi misang khumnaba aigina heli aigina misang adu tawi habigi atagum utnabagi habtare kanagumba masimuna ahum poe khalasi ahangi maki nupi ki kangula aduga mai masimuna sing haitare nupi dugi adu laga pesa thadoini maya mangchida magi kanogi manau pasingni mayam singni hai thadoini adu thagi bu matam yaimigi nupi yaimigi mu hairasi magi su mai mi thana na khoj thadi adi thagalakadoini adiga thobajo mana atombagi sai adu mai thagalakadoini sigi chanabi ma haibitare mi na tawrabunina akhoj ju tawdiade ngamdabiade akhojne hendabiade habigi utbagi michang khumna haibitare sigumba masu yauri haiba thoram sida thoramdi laigi thoramni ko tawrise laigi thoramni yana pung siba adugu thoram amane tawdoise lohongbu obi aduga laitabigi obi sigi matangje aduda hariba ngasagi khoigi election ga lepkadoba aduga masingadi madi kaidawi khoigi laiba praja sing mamang jida pesa thadoini masu thagalaktoini habadi madi michang khombani masu magi tung kana nabigi dum khombani adano obi ko adigi member obi adigi khoigi MLA minister mokhoi kama pesa thanai ba sumaina adu sumaina thana busigi mutugina babu arak pasingya mokhoju moina tharabni khoi thadi adre ikai ba fawre pesa thaba sang pusida mamang thare misina laung je thado khore thado bunina matung ta ba changdo mija mazu thada ba yada ba fawre ba sada adu mai thare mathang lagi ba mija masinu sudum thada yaroi adu mai thana bi ma mini tawrabni fajade aiju thada ba yade aidi ikai jai aki bam fawdon mai tawnai masigi chana visine masina kanagum kaya amadadi awaba saiting kaya ampi aduga loinana aina nusidana aina poyeng piningdana laibe imungja masida aina poyeng pibudo adu de hendoktana ahenba pesane ba imungda kasu kana bonateba amomda kanai amomda yam kan kana bonateba haibi thodo thoiba imungda akhoina poyeng pibija masidi khara hendo pitho bu ya aduda babu mai thadabida tasing hairagati aduga har hore loira matamda babu mamai phambiyo na mokhoina baton tawkhibunina adugi mokhoina khudai ma phi ma kaima mokhoina khudol tambado aduni hena phajaba ma oyeba tasing numki de khoi ki pesa thari ba mi singja masina bukta khoi ki babu mamai phambi ba singja kana kana no kari kari no haibji khangdaba myam yaweba haibade akhoi ki phambai haragati mamai mamang olaga akhoi maning lomdigi mamang olaga phambai bija masi phambai kawe masida phambi bisingja akhoi irala shonto bugumba aduga manto mapugumba mokhoina phammeba adugi mathangda akhoi phamen haragada akhoi makharom digi mamai awang ola phammi bisingja masi phamen kawe masida phamgudo mi singina kana kana no haba matamda thodo thoiba lekai do madugi ahal khwaidi oiba seniority haba tare ko ahal khwaidi oiba haba tare lekai dugi adunga iduna phangoniba aduga mo akhoi mangchok haragada akhoi awang lomdigi makha olaga phammiba singje masi mangchok har khangneba makhojina kana kana no haba matamda akhoi lohongbudu ergana akhoi borgi mapa sing adu maina phamne aduga sorat kumbudu ergana akhoi konungi mi kai masang ngai mi haba tare ko mokhoi gumba pangkot gumba adugumba aduga atopa lekai gi mi gumba adum ayam mai phamne aduga adu leitragana akhoi lekai gi mi su dum phamne aduga akhoi mari su bujina naha pham haibane naha pham haisina akhoi no polomdagi maning olaga phamai bisingine naha pham hairga de mokhoi chahi khara naha oiba ngakthane ayam ba adu phamgudoise niyom gi matungina haba tare adumaina phamme haidana hai aduna phammi bisingi kana kana no haibje akhoi na khangdaba kaya masu yauri bane pesa thaba singina aduna khoigi manto mapudigi thara matungda songi phamen di ahal singda mu tharakpa adumai taruga thanari bije adude mu halaga khoigi mangcho omdigi mu pha thar horaga khoigi nahafam somda mu loishanba adumaina thanari bane hariba maikei marije sigi matungina haiba tare mokhoi phamiba mi dugi matungina sumaina thanari bane adubu mayam subtang khallaga imbiwa haibadi masi chanabini haiduna khoina pasaje thada yadi haiduna mamai phamiba singje masi loine pasaje sum thajala gadi sankirtan tawriba wan humang tangi saiba imungdigi thorom mama pung phaliba adugumba miyo sing aduga babong mamai phamiba sing aduga pasa tabadu manara aniba manaragadi hariba sankirtan tawriba singase mokhoi magunje khangan handaba ma adumaina laeba aduna hariba singase kanagum khara imung khadadi akhoi babong mamai tabiganu haidana adumaina chi theto busu kya am yawe
masina aduki matik fazaba su oy habadi laiba makoida khitang wakhanda khitang nungai um phawni habadi aina mana thagram ai ju thadi ade haidana sumaina torko masigi chanabi la fumramna kana gu mi ke ada awab ke anang bcha masiki ama kokhadurin ngasigi aina lokhasribu topic ja masi babok mamai ta bje masi ma khoi sendongmina se masi aduki matik yana fajadraba mayamadu yana fazai hanadi khambirangani madu akhoi sumai sum babok mamai pasa thakpadagi hendoraktana akhoi ge lohomba bor kaina bokta mamai da pasa thajalaibani sei seiba sankirtan tawriba pung pala taw mamai da pasa thajalaibani masi akhoi ge thainadi akhoi hojik pasa thaba hainari bje masi pasa thaba hairamdeba pasa kat pa hairamneba aduna sankirtan tawriba singda pasa kat paje masi yamna kehani akhoi ge thogolona amaga loina yam phajana khoiramdar khotana domaina kanaribane ado hojikti pesa thaba haina laibu wahi je kamai lakpano haga matamda babok mamai da sumaina thaganarak pasidane sumaina babok mamai da sumaina thaganarabnina nupi angang kai ma kai su ahal laman haiba ma udangi pesa je bangda thaganare lepaga pesa chai yakhonare adagi board pesa langjale kaina da pesa thajale ado dagi di board kaina hojike dore entertainment ma waina wakhanda faure khajai sik yawnare paisa langkhat yawnare lei lang yawnare jaja myam tonari bise masi akhoi ge laiba myam su akhoi ge lai thodok se lai ge thodok ma oidana lom su lai ge thodoni sora su lai ge thodoni lai ge thodoni si kau thoge entertainment amorom da chathar puje masino neba bor kaina su akhoi ithaya amada pura kainom da leire adagi sora kaiguma thorpa matam su thaina kappa matam da thamoi singna akhoi nuai tana kappa maje mayam na tonari ba thari ba kholuga mayam da karai tik mo da nuai taba thamoi da kainuma phawa haibatar mai laitab dagi phawa do phauroi dineba loi handa dineba siguma kaya asina amadasu amangba phattaba phajadaba kaya ama tholai haibatare hairiba lohongba natraga sora da sida akhoi gi babok mamai da pasa thaganar pasida aduki matik yam tanar pa akhoi palaga manan tanar pasida ahal angang khangdani habtare naha khar sudum hojigi phamen ahna phanguram phamjan masida bokta phamjanar pu yawnare e tawribje haidi aduki matik phajana ingna tawgada poto yam phajadaba yamna mi ge krik inara ka phamdar pa tawna ba ma yawnare iba masi yam phajadaba am oira ka habtare si ahalaman ke aman sudum yaningdab ke am sudum phungdu e sigi matangse aduga tawriba thabakse kitang hongdomina se akhoi generation hojiglar generation asina sigi chanabe se khoina thadatpa sigi chanabisi akoina thugaiba matamda matung tarakpa matamda hariba thoromasisu dum phajana dum tum koina lehogudoribani haidar mayamna thamjagi ngasi akoina bor kaina naga khujinda mai ga sikhanna reiba pisaga langkhalaiba jaja mayam uraiba mayamse si yam hena udakhini habitare entertainment amorom da chalabani na entertainment oina torkota bani aduna khoje entertainment oina dum yadum jengdari bisini aduna hariba chanabija masi akoina onthomina se haidana haijari masi ai isa dige hana hodoktragadi mi amana hana horopanga ragadi madumadi sunga oiroi isana lohomba ma chalagasu sorara ma chalagasu aina pasa thagen khanba matamda kanagum kaya amana mamang da koishallaga pasa thaganar pu matamda masigi chanubija ai masi chanubija thadalage ko aigi mapa yoraiba line ja sidigi thatpa horge ko na dum khallaga nimituda aina thadalle habdigi matagum pala thabiraba maduga mato mapu thabiraba aduga baita sudum thanai sora tairaga baita oigidoriba mai be jamsi thanai sigum khara maru oiba khadang thabiramaga thokpirakpa masina adomda mayamna yengado miyeng tonganbam leiragasu nahangna mayamdu uriba nahangna mayamda tawhaningdriba ayhangna tawisina chommi haidana chatpa haibtare aingonda kiba leiram punumukto ay kiba leitre ai ikaiba leite masi awon baje masi la alani masi hongdogadabni habigi adugum maingona thongna lingchelama yawbu mathuk tai haidana haijari aduna ngasi yembiriba chinaw sing hairiba hana ngasi babok mamai ta baje masi gi chana bije thadalasi hairiba masi yabining sing adum video se like tawiramo aduga share su tawbiyo loinana isa na hairiba thodok sing asi yawrubu matamda chalubu matamda masi gi chanabi masi gi yamna fajadaba kanago imung lairabe imung kayamda awaba nangi ba sigumse masi thadalasi masi gi chana bije ma hongdolasi haidana akhoi isa na thodang ya se haidana mayamda haijari asi ki video imbiriba sinaw singbu channel sin haninga litan thagar phungdu sari haijari bu thamjari bu singa si isada thukchakpa isana yaningdaba hairibu chanabi si pamjadaba habitare aduga loina tungi khalaga loina nam lairaba kayama nomi suhu charaga hingjariba mayam amada awa fangiba chaina fangiba sigi matangda habitare video si semjabani masi aina yam khang haidana semjaba mutina chade haidana haijari asoiba ram yasu mayam ngakpi gina haidana haijari ahongba awonba amadi porung ina saidana mayam haijari kanglai paimana yai fare